ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯇꯥꯕꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯕꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯌꯨ, ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ, ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ, ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯦꯞꯄ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ? ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ꯫ ꯂꯣꯌꯥ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯊꯥꯈꯣ꯫ ꯐꯅꯤ ꯁꯔ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯒ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯥꯕꯅ ꯎꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯞꯂꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯤꯚꯣꯜꯚꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ, ꯕꯤꯀꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ! ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯠꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯈꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯇꯩꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯅꯥꯏꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯊꯧꯔꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯅꯤꯡ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕ, ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔꯒ ꯇꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯀꯣꯔꯧ, ꯈꯥꯕ, ꯂꯣꯌꯥ, ꯕꯤꯀꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯗꯅ ꯈꯥꯕ, ꯂꯣꯌꯥ, ꯕꯤꯀꯤ ꯇꯣꯡꯂꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯂꯣꯌꯥꯗꯨ ꯋꯥꯊꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯕ, ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯟꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯠꯂꯦꯍꯦ! ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪꯗꯨꯗ ꯁꯤꯔꯦ ꯁꯤꯅꯦ ꯈꯜꯂꯨꯏꯁꯦ, ꯑꯗꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯅꯒ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯀꯥꯏꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯎꯆꯤ ꯑꯀꯥꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯦꯕ꯫ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯅꯪ ꯃꯨꯏ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯁꯥꯅꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕꯣꯏꯔꯦ? ꯂꯣꯌꯥꯗꯨ ꯕꯤꯀꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯩꯖꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯧꯔꯦꯍꯦ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯒ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯨꯔꯁꯨ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯆꯗꯨꯝꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯔꯥꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯂꯣꯌꯥꯗꯨ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯔ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕꯅꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕꯒ ꯆꯥꯗꯕ꯫ ꯕꯤꯀꯤ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯈꯪꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ? ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯒꯤ ꯕꯔꯗꯦꯅꯦꯅ ꯑꯣꯛꯇꯒꯤ ꯁꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯊꯣꯡꯗꯦꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ? ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯩꯗꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯟꯇꯛ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯦꯞꯄꯣ, ꯅꯀꯣꯡ ꯋꯥꯏ ꯆꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ꯫ ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯟꯇꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯄꯥꯄꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯦ ꯊꯨꯝ ꯄꯦꯀꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯐꯤ ꯁꯨꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ, ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯤ ꯁꯨ ꯍꯥꯏ? ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯅꯨꯅꯦ, ꯁꯠ ꯁꯠ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ, ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯆꯟ! ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ
Nisa hoida ngarang di hawi chandu natro. Hoi mane. Aigi ming Leo. Ado isan gidi. Thoibi kawe. Sakaminga yam chanare. Thoibi Leo da haifet yenglaga. Andudi ayamuk asi hairaga chatpa hauge tawi. Leo na mamangda amuk lepsilaga hairi. Amda khu. Thoibi karino haibagum yenglei. Aisi na wanda kainom sum hainingba. Yani hekta haibiro. Nangi khangnaba leibro. Thoibi kaino makhungge tawbani adubu thatkre nupa mana chaptak toba khonjel mana. Thoi. Adu kadorino. Anido tarakliba khonjel adugi maikaidi yenglei. Wangdring he wangna makhoi anida chado khai yengduna lepla mingan bado. Ngan ba thoibi gi mana khara changsilak tuna muksu. Thoi. Kadore. Kanano mana. Thoibi ngan ba bu yenglaga. Dada ma Leo. Idom chawai gi mari matane. Ngan ba Leo da mun yengai Leo so wakhanda madom khanjai. Aina di ichan kaushiluraga minge ka sekalaine. Amasina kana oirjano. Ngan ba thoibi gi makhuda tapna paisilei thoibi ikhang khangna ngan ba mangonda yenglei. Leo su ngan ba da yenglei ngan ba thawa isa sadana Leo bu yengduna. Leo haibani ko mingdo. Oh, hoi, Leo haibani. Hare Leo. Adudi leibi hoko. Ikoi thoiga iga wari ma sado leire. Mitop yaubase aidi kya hinadaba. Thoibi di walanga amata ngang khidre. Ngan ba mana tawribado yaningi yaningde haibasu amata hairakte. Taunariba matau singdoda somda khaba hoidi mamit mana laukthok yengli khabana. Ko indorujina. Loyana amuk. Aina leisibu manglo. Bikina. Yare lepo amtano yani. Adui saruk saran torise tumin yung. Korau so hairei. Adune tumin yengge leiteba. Ngangjaningraba. Somdana kamdauri ngan ba. Thoibigi khudang ado thadokpasu tawde. Chingduna khongnang lariba domda lai. Ngan ba thoibigi makhut ado tapna thadoklaga saurang tawba khonjel amada. Numidang waisida yumda leiba yadabro na. Thoibi nupasna tawriba maong sida ma nokningbagum tawri. Dukandai pochai legina tholakpani dada. Ngan ba karino maningsing laktuna phat hairi. Nang ngasai kumbida laido kana lege. Khangna hangibani napi aduna kari pakhum pirake khanna. Dada thaba amagi la ambane. Andudi dada isu thengani. Dukandagi pochai kharasu leigadaba. Hoine chalo thengani changjaro. Thoibi ngan bagi maongdu haifetamak yenglamlaga dukan lariba domda chatkre. Ngan ba masumagi gari na khamriba domda lai korona. Sir, itay maro. Loyana amu. Sir, itay masi sahi kya surage. Angang mali. Ngan ba loyanda pisum isuk sukna yenglei. Yari. Chanaba tawse. Somda na mi ahum khak leiba yumdo minaga taragadi angang na sau sakai leiba yum malani. Chanu mamagi na kong mayada changsinduna. Ima. Ho ima. Hai karino. Ima na pangdene adu kana kauri du boibema. Nang nawa naiba khangwai ko. Wahai khuding yumpan khangwai da haiba. Nate imagi se khanaba tasek na hobai waro. Dombi masagi machin mayada manakong adu khara changsinduna. Hai, khara kana ngang ba yadabra ni nangbo. Ima se khara tagande khanglabadi khara su kana ngangudana. Helen di mama masagi mataududa kana hekta noglei januna. Imagi sidi kale phu kanjri phu haidoni ne. Lehoro nang tomta. Helen bema lao mapanda leirse. Masigi sono su bisiga tum ledi ne. Ibani su ngawruk pasweroi. Januna Helen gi makhutu paiduna chinglaga thokri. Mama da sumachinda solhawi. Aina hairisini ko mase mayum panba khangloi dawri. Masak ase thijarasu. Khara ingtapladi phadauba. Madudi nate. Thiringai sida mu machinna se kanbam yaurabanina. Masi sitlaroi. Numidang sang ising toklaga kaibang magi kada changlakpani. Hek changlakpaga. Charge tawduna thamiba magi mobile adu khinglei. Sangsinduna kanano yengi phone screen duda Helen haiduna isau sauna tharidu ubada. Taibang momon tawi thinthaba tawda phat paikhali. Hello, kidorino. Is, hello kaina. Yam hello raba. Taibang noktuna duma khairi. Sumlakna banida. Kidorge dubo. Chaka charbo nangbo. Chare, nangdi. Aisu chare. Nangna da kiyam kuya lekhidoiba. Yumdana karam kanda hange khaliba.
Halladawne nong nini leiraga. Chanu hoigi mapado hek tholakpaga. ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯈꯛ ꯂꯩꯕꯗꯣ Hoi. Taibangdo handamukti yam luba waga mana. ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤꯌꯦꯕ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯥꯟꯕꯗꯣ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯟꯗꯣ ꯀꯣꯏꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯤꯟꯅꯁꯜꯂꯒ ꯃꯆꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ Helendo kanna hekta noglei nokna wasu hairi. Noi namanaba khaisi yaiko. Nangsu tamo Ronald tinaraga masan aisi etik tawbiri natraba. ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯈꯪꯉꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯋꯦꯒ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯩ ꯇꯧꯔꯒ Aina kari tawriba. ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯑꯒ ꯐꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ Handamukti nofet tawi nupisi. Ado nangati naba ama tamongan bada. Ekhoi thoibise nungsiba male. ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯨꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯪꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ Kay wano. ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯤꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ Leitabane mapunsigi nupa amda koiraktribane. Mina hairasu mana yadabane. Chanunasu phaneyam khangnanaba singrabane. Ado mana ngamdana amta yakhide. Ado tamongan badi thoibini yaningbagum tawe. ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯝꯇ ꯀꯣꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ Ado kayginoba tamongan bado arki sunatana ningthem kaurido. ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯑꯥꯔꯀꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ Leite sum maram ama leibra haina khanba. ꯂꯩ ꯃꯔꯝ ꯂꯩ Kay maram no hairo ai khangninge. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯝꯕ ꯃꯤꯡꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯆꯥ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯕꯣꯛꯁꯤ ꯍꯣꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕ ꯃꯤꯡꯅꯤ Oh, tamongan bahagi masin manaw si kaya suge. ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯏ ꯃꯆꯟ ꯑꯃꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ Ay ngasay tamchaw hoy da chatpado. Aduda tamongan basula eba. Tamchaw gi inamado adudu oidoiro. Taibang ingangak na yamna khangning balang taknaba khonjel amada. ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ Henthoi. Taibang gyan tarakle ngasay da ngan pamana haikibani machan unaba chatlure haina. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯉꯟꯅ ꯂꯩ Hoy, adudi thamagi ko. Good night. ꯍꯣꯏ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ Ahingi pung ama taraklabadu phau thoibi tum thaba yade. Ngaihak tumina asum hiplamlaga. Nakanda lairiba magi phone adu lamaga lawi. WhatsApp changduna kana gi message lei haiduna yengi. Chanu Helen. Makhoi ahum khakki oiba group anduda message ama ni leirami. Adubu changduna yengi haibadi khande. Kari wakhal khalakpanano. Dada haiduna save tawriba number adu search tawi. Number aduda changlaga DB thamliba photo du yengi. Garden amada nganba amadi nabi amaga kapa photo ama thamlami. Nabi adudi mamai adu lukthabana masak adu phajana uba phangde. Mari amata su thongna daba nupa asina nabi amaga photo kapminarambasida mayam sauningbagum tawri. Asum photo ado jingthok singjin tawduna yenglambada soiduna voice call adu namkhre. Thoibi taha phone adu kaknaba tawi laibakna thirisu matang ija chada phone adu somu number chatre. Somda napa adu su magi thabaki che sang khar suduna leirambani. Phone lakpaduda sauningna soli. ꯑꯁ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯦꯡꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ Phone du lamaga yengi thoi haina tharambaduda saurambagadu swai mangkhre. Thajamanraduna munna yengi. Amukta thokhrabadi khanduna pakatna taha paikhali. ꯍꯜꯂꯣ Napi adu su pairakpaduda mihun sukhidre. Dada nganba kari su khanda nokmi khumai. ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ Kishu tawde soigibani. ꯊꯦꯡꯉꯐꯥꯎ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕ Kishu tawde. Aidi thengna dum tumme. ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯃꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯁꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯟꯅ ꯇꯨꯝꯒꯗꯕ Hoi, adudi ai thamage. Nganba yam luthaba khonjelda. ꯊꯣꯏ Thoi haiba nati thoibi haibane. Nganba khonjel khasik thokna nogli aduga. ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯁꯥꯡꯃꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ DP thammi nupise dadagi inamara. Renda moina khangang hangakpa waduda nganba ingangai. Aduba nupi asna kari khalaga hangakpa wahangno haiba nganba mana wakhanda lamba phangkhre. Nokmi hari. ꯏꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯨꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯥꯏꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕ Hoi lai. ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯗꯣ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯦꯕ ꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯏꯅꯝꯃꯩ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯉꯥꯟꯕ 이khꯪ ꯈꯪꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯊꯝꯃꯣ ꯊꯝꯃꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯌꯥ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯖꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯀꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯑꯍꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯁꯔ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯥꯕ ꯍꯣꯏꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯔ ꯂꯣꯌꯥ ꯆꯪꯉꯣ ꯂꯣꯌꯥꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯣꯛꯅꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯩ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯔꯧ ꯈꯥꯕ ꯕꯤꯀꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯈꯥꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯎꯏꯔꯝ ꯎꯏꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯕꯤꯀꯤꯒꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯏ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯕ ꯈꯥꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯔ ꯉꯥꯟꯕ ꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯥꯎꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯐꯖꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯇꯥꯊꯣꯛꯆꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯁꯝ ꯑꯐꯥꯕꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡ 2 ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯑꯃꯀꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯅꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯣꯌꯥ ꯕꯤꯀꯤ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯣꯔꯧ ꯈꯥꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯤꯇꯦꯁ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯏ ꯉꯥꯟꯕ ꯁꯣꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯇꯦꯁ ꯑꯩꯒ ꯇꯠꯇꯅ ꯃꯔꯤ ꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯕ ꯊꯧꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯉꯛꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯇꯤꯟ ꯇꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯂꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯔ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯅꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯆꯅꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯔꯨꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯦꯂꯦꯟꯅ ꯗꯦꯠꯀ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯗꯦꯠꯅꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯦꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯊꯟꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯣꯏꯔꯣ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯇ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯦꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯟꯗꯣ ꯊꯥꯎꯒꯗꯣ ꯐꯨꯜ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯧꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯗꯦ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯟꯇꯛ ꯂꯟꯇꯛ ꯇꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ
Abo, tabro, ay lai abo. Yung manungdudagi ahal ama thoglay kusum na, hayma, isu thoy laidana. Hoy abo, laodana, aduda sumlep laga laytubu karigino. Thoibi kakhalakto na mabopu sambiraga imungda changminarei. Abo, pupudi, laibani. Maningi ingkoldo, aduda, kari no thani haidana tahobani. Thoibi maning thong adu hanglaga ingolari badom dalai. Pupua, Rajen masubu ubada harauna. Isu thoi, pupu ginak talaung ne. Thoibi sangsindu na mapubu koli. Pupu abok ginak ta, kara tuwi na laung ne nangbo. Isu udabase, pupu nungaite ne. Hai, mapu khakta nate ko nungai tribase, mabok aisu yauri bani. Hoi ba, toina lake tau bani aisu. Pupu abok hoi yam uning bazane aisu. Thabak na yada tauri ne. Pupu ay thagi thamo, pochaido. Chak hana thongge, aduga ay thagi ba. Hoi, nang bo hing lay dauri brane. Lay trabadi karino niya, nong phado isu na lakbo bo. Thoibi mabok po yeng laga. Abo, ngasi dilek pa yaroye. Ay imanabigi gari puri. Aduga idom sa hoy desu, ay sida sakani na hayram di. Hay ma, ko hayram ba yadabra ni nang bo. Isu ani dusu sauram lani da. Chawre abo, pakhang phari boydi. Thadoy suyam chawre, ay gabu manareda. Chalo, chak hana thongluro. Wari na konsi. Isu ga chak chamina dabasu kuire. Hoy pupu, ado kari chaninge. Ngarang ne, kari thangnabagi nani asina ne. Nga pirambani. Abong na yoklaga thambani. Adu hekta thonglesi. Hoy abo, ay thongnaba tawge. Thoibi mabok mapuga punna harau chak thonglaga chaminari loiraduna imong manggol adu amuk sengdoi. Isu thoi, nang bu warani ne, toklo ne. Wadi da abo sikhak taw babu. Hoi ni adu boba, yare, lao abo ka wari sasi. Thoibi maboki manakta sangsinduna phamthai, kusumsu, thoibi gi makokta nanthabiduna. Isu bu ada, nadom sagi da laibadu bu wabrane. Wadi da abo, kaigi wadoino, idom chana luna tawbiye. Pupudu bu kaida amuk thokrage. Isu na puna bahai hekni haidana thoki bani. Thoibi magi beg adu lauraga sel khar lauthorei. Abo, se, imungi kari no awat apa layadi laisilo. Aiso hathu lakpani na kari supurakte. Hai, kari gi sel no, isu gi adum thamjong ne. Abo khagi kari suwati ni nangbo. Thoibi maboki makhut adu lamaga sel do paheli. Awat palaitre sune adum thamjaloba. Tanjadu da rajen su makhut hai khara pairaga changlei. Pupua, yamale heido. Yamde, isu gi bukari no. Nanau singa punna chamino ko. Hoi pupu. Lao, hannabu tor. Pung sisu mari taramlani. Yum yobada thenglani ni nangbo. Thoibi mabok mapu anibu nungsina konsili aduga. Abo, pupu, ay amuk chalukhige. Isa khara nungairaktradi nini da hairaga phone tawra uko. Hoi. Ningthi na chalu ko. Isu thoi, gari do, yengla thauko. Thoibi, mabok mapu anida nungsina amuktang yenglamlaga tholakle. Gari do sum thorakpada mi khralatpa dawaida gari adu lepkhre. Kaidarabano khana yengi, gari adu start hau haiba yadre. Thoibi nak yeta kanale haiduna yengi. Adubu mamsilakpaga lambidu mi ama chatte. Phone da laukthokluga pung kaya tare haiduna yengi, pung adu manga khar helamle. As, gari ta amadorisiba. Tanjadu da gari ama khamle, thoibi asa ama urakpagum yengle, adubu gari dudagi. Mikhu nites apui kumthari mikhuna. Sagenbi, gari adrabo. Nites na mo. Ekoi tilamagedana. Apui du wakanda kali. Oi, asidi ngahangi hingsabi singdunina. Fazarni nangasi. Thoibi hainadana gari adu illaga chatpa hawi. Dupa singdusu, nupi adugi tunga duda aduma ine, mikhuna. Sagenbi, ay tilamage. Yarani. Mikhu thoibigi gari adugi mamangda lepsili. Phagi dagi thoibido kapning lagle, nupa singasigi maong mataw singsiga, hena pakhalakle. Mikhuna magi khudanga dupaigi hek tawrakpaga, thoibi gari adu inthoklamlaga chilakle. Thoibana. Nites, kaino yengalay dubo. Turido jan khalo. Apuye, chalo. Nupi si tanaruso. Nitesu taha mikhubu haugali. Mikhuna sauna.
ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯐꯩ ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯕꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯃꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯍꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯆꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯥ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯍꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯅ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯂꯣꯀꯦꯁꯟ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ ꯗꯗꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯣꯀꯦꯁꯟꯗꯨ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯁ꯭ꯄꯤꯗ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯊꯧ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯤꯈꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯕꯨꯏ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯖꯦꯟꯗꯤ ꯌꯥꯡꯉꯦ ꯃꯗꯨꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯣꯝ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ